Då säger vi hjärtligt välkommen till detta programmet i serien Världens genfödelse. Det är en programserie som handlar om hela frälseshistorien ifrån Adam och till det nya Jerusalem. Och den består av 7 olika serier på i allt på 12 program var, tillsammans 84 program, och vi har kommit nu till program nummer 8 i den andra av dessa serierna på 12. Och ämnet för idag, det är fortsättelsen av brytningen av det andra segl i Uppenbarelseboken 6. Och det är historien om den mannen på den röda häst som fick makt till att ta freden bort från jorden så folk skulle slakta varandra ned, som det står där i Uppenbarelseboken 6. Vi ska då först ta upp tråden ifrån där vi slapp i förrige program. Det var om Tysklands roll under första världskrig och hur många tyskar ofta blivit offer för ett skyldkomplex i förhåll till tragedien i den krigen. Vidare så ska vi se på hur våldsbölgene nå fejde över det väldige sovjetsamvälde som blev etablerat under första världskrig. Och där blev bland annat den russiske tsaren och hans hustru myrdet av sovjeterna eller kommunisterna som nå kom till makten där ifrån 1917 och utöver. Därnäst så rullade våldsbölgene vidare i den andra världskrig som blev världens hittills största blodbad. Sannsynligtvis det mest grusomme som skedde under första världskrig. Det är det som Bibeln har kallt Jakobs trängsel och det som i historien kallas Holocaust. Det var folkmordet på 6 miljoner jöder, sannsynligtvis mer än tredje parten av hela världens totala judiska befolkning. Dessa blev brutalt och hänsynslöst myrdet huvudsakligen i tyska gaskamrar. Till slut i detta program så ska vi också ta för oss ett enda större folkmord än det som skedde i hela världskrig, nämligen utryddelsen av kanske mer än 100 miljoner kineser under de första 40 år av kommunisternas regim i det landet från 1949 och utöver. Detta är blivit stående som historiens hittills största folkmord och som sådant så har det fått sin plats i Guinness rekordbok under folkmord. Men vi ska alltså först se lite på detta med det tyske skyldkomplexet när det gäller förhållandet till skyld för genomförelsen och startingen av första världskrig. Så är det många, det har varit hävdet i intellektuella kretsar att spörsmålet om skyld är egentligen uhistoriskt och ganska ointressant. Ikke bare i Tyskland, men også i blant annet Skandinavia, hvor Tyskland ofte anses som en intellektuell storebror, så har dette kommet til uttrykk i forskjellige sammenheng, blant annet også blant historikere. Men denne holdningen må, slik jeg ser det, anses å være grunnlagt i en manglende vilje til å analysere og virkelig gripe fatt i et meget viktig historisk spørsmål. Om vi sammenligner forholdet mellom nasjoner med forholdet mellom enkeltpersoner, så ser vi klart at når voldshandlinger blir utført, så er det alltid av stor interesse å komme til klarhet i skyldspørsmålet i forhold til mulig erstatning og straff. Og det samme prinsippet gjelder selvsagt også hvor hele nasjoner eller grupper av nasjoner er involvert. Når det gjelder første verdenskrig, så utviklet den seg til å bli en serie med avskyelige voldshandlinger i en grad som verden aldri hadde sett maken til inntil da. Og et så viktig spørsmål som skyld for å ha begått forbrytelser mot menneskeheten må selvsagt behandles, og det må gjøres så rettferdig og objektivt som overhodet mulig. Og her kan Bibelen hjelpe oss med utmerkede retningslinjer. Der ser vi for eksempel at Gud har gitt oss mennesker total frihet
till att göra nöjaktigt vad vi önskar. Men vi ser också att detta i högsta grad är en frihet under ansvar. Gud har nämligen gett klara rammer för hur denna friheten som vi människor har fått ska brukas. Och han straffar helt klart syndare som inte vänder om. En hel nation skulle inte bli straffad för synder eller ugärningar som har blivit begått av deras ledare. Men de enkelte ledarna och också andra en ledare som var involverad i ugärningarna skulle självklart bli stilt till ansvar och straffet. Det har det också blivit gjort bland annat i förbindelse med våldshandlingarna som Tyskland begick under andra världskrig. Men för att en nation ska bli fri från skyld så är det viktigt att så många som möjligt av de personer som har tagit del i förbrytelserna verkligen erkänner sin skyld. Det är ett viktigt bibelsk princip att när en person ydmyker sig och ber om tillgivelse så vill Gud fjärna synden och skylden. Men hvor det är manglende vilje till att erkänna sin egen skyld för begåtte synder så vill hjärtat till det människa ofta bli grobund för enda värre handlingar än det som hittills har begått, alltså värre ting i framtiden. Något tillsvarende sker med hela nationer. Där som skyldspörsmålet inte är tatt på allvar och blir behandlat korrekt, så kan en hel nation också bli förledet till att följa en Hitler. Och det var ju nettopp det som skedde, dessvärre, med Tyskland efter första världskrig. Det kan också sägas att Tysklands förnektelse av skyld vedrörande första världskrig i kombination med en för hårdhänt behandling av sejrherrarna bidrog till att leda landet in i den enorma krisen som Tyskland upplevde i mellankrigstiden, både politisk, ekonomisk, socialt och känslomässigt. Det är bred enighet om att det var denna krisen som lade grundlaget för nazisternas maktövertagelse i Tyskland i 1933. Detta fick dessvärre utveckla sig till långt värre förbrytelser under andra världskrig än de förfärliga ting som världen hade sett under första världskrig. Men att detta också skulle ha något att göra med Tysklands förnektelse av skyld för de förbrytelserna som var begått under första världskrig är troligen inte fullt så allmänt accepterat. Inte för i 1961, alltså 47 år efter att första världskrig var brutt ut, så blev det gitt ut en bok i Tyskland som presenterade ett annat syn än det som rådet i Tyskland vedrörande spörsmål om skyld i förbindelse med den första världskrig. Det var en modig professor vid namn Fritz Fischer som i sin bok Griff nach der Weltmacht, grep efter världsmakten, alltså i 1961, hävdet att Versailles-freden var rättfärdig. För det var, säger professor Fischer, bevislig Tysklands politik både för, under och efter första världskrig att göra Tyskland till en ledande världsmakt. Att måten att nå detta målet på var att gå till krig. På trots av mycket grundig och omfattande dokumentation har emellertid professor Fischers bok mött kraftig motstånd. Det har blivit felaktigt hävdat att all hans forskning vilar på sviktande grundlag. Och det har varit gjort allvarliga försök på att underminera hela Fritz Fischers stora vetenskapliga arbete. Och han är ändå blivit beskyld för att bruka en induktiv metod, alltså att felrepresentera kilderna för att vi har bestämt sig på förhand vad han vill bevisa och så bara bruka kilderna för att bevisa akkurat det. Och stötte sitt eget bestämte syn. Professor Fischer har faktiskt måttet tåla en god del förföljelse från kollegor både i Tyskland och i andra land. Den tyske sociologen Ralf Dahrendorf förklarar intensiteten i denna debatten med det faktum att Fischer knuser historiska myter.
Han säger följande om grundlaget för kritiken mot professor Fischer. Fischer har publicerat några dokument som stadfäster att det existerade vitt räckande planer för erobring utarbetat av tyske politiker för första världskrig. Och utifrån disse har han trukket en konklusion att Tyskland må bära en stor del av ansvaret också för första världskrig. Relationen från de akademiska historikerna på denna boken av en kollega har varit förbausande. Den kan kun förstås i dens bitterhet och intensitet, för det här är blivit ställt spörsmål vid nyckelargumentet i ett välkonstruerat historiskt bilde. John Moses vid universitetet i Queensland, Australia, ger följande förklaring på detta av tyskarna så välkonstruerade historiska bilde av sin nyare historia och hur Fischer påvisar kontinuitet i krigsplanläggning från den tyske kejsartiden och helt fram till nazitiden. Detta är också då ifølge den andra boken som Fischer gav ut som gällt speciellt förhållet runt andra världskrig. Men för att citera då professor John Moses: Tyskland måste frigöra sig från Versaillesfredens träldom. Och siden Hitler var den eneste som kunde lova att göra detta, så kunde han alltså lyckas i att lura ett godtroende folk. Det var då myten. Men Fischer knuser denna teorin ved å indikere at Versailles var rettferdig, og at det enda var en kontinuitet mellom keisertidens og nazitidens tyske krigsmål. I løpet av de siste 40 årene så har det heldigvis skjedd en god del i Tyskland når det gjelder å erkjenne skyld, for eksempel i forhold til jødene. Att disse 6 miljoner jøder blev drept i Tyskland med många tyskers vitne och medverkning. Det har bland annat varit arrangerat möter i kristen regi hvor enkelpersoner på vegne av det tyske folk har bett jøder om tillgivelse för det som blev gjort mot deres folk under krigen. Men slike fremstøt har kanske ikke i særlig grad berørt massene av det tyske folk, som trolig fortsatt har ett behov för att konfrontera sin fortid på disse områdene. Vi ska nu gå lite vidare och se på folkmordene som fanns sted i Sovjetunionen i den första tiden, alltså i mellankrigstiden upp fram till andra världskrig. Efter att kommunisterna under Lenin slutet en separat fred med Tyskland på vägen av Ryssland tidigt på våren i 1918, alltså bara några månader för första världskriget var slut, så fick disse alltså möjligheten till att konsolidera sin stilling i Ryssland. Alltså kommunisterna under Lenin. Men den bølgen av nedslakting av människor som startet i och med kommunistrevolutionen i Ryssland i 1917, den rullet vidare efter vart som tiden gick, så blev det bölge på bölge av nedslakting av människor också efter att första världskriget var över. För exempel i förrige program så var vi inne på att så många som 17 miljoner människor kan ha blivit drept eller allvarligt lemlästet under den borgerkrigen som följde i Ryssland efter kommunisternas maktövertagelse. Och det var speciellt i begynnelsen av 1920-åren denna borgerkrigen raste. Hösten 1929 så beslutade Stalin att likvidera alla bönder som satte sig upp emot hans planer om att kollektivisera jordbruket i hela Sovjetunionen. Selve Sovjetunionen var blitt opprettet i 1922. Selveiende bønder ble kalt kulakker, og parolen som folk nå måtte samle seg under i denne fase av klassekampen ble: vi vil likvidere kulakkene som klasse. Altså, man ble direkte oppfordret til å likvidere
en grupp människor som bestod av adskilje tiotals miljoner människor. Allerede i 1921 var den norske professoren och polarforskaren Fridtjof Nansen, som från 1920 och fram till sin död 10 år senare var fast medlem av den norske delegationen i Folkeforbundet, engagerat bland annat i sultkatastroferna i Ryssland. I 1921 blev han nämligen utnämnd till högkommissär för arbete mot hungerkatastrofen i Sovjetunionen av Folkeforbundet. Detta arbete kom speciellt till att få betydning för befolkningen i Ukraina och Volga-distriktet. Det antas att bland ägarna av de cirka 25 miljoner gårdsbruk som skulle kollektiviseras blev i alla fall 10 miljoner människor enten deporterat eller drept, anklagat för att vara kolacker. En hungerkatastrof bara i 1932 krävde minst 5 miljoner människoliv. Och det är närliggande att konkludera att Stalin bevisst brukte bland annat denna katastrofen som han själv hade varit med på att skapa till att besegra de förhatte kolackerna. De som alltså inte ville vara med på kollektiviseringen av jordbruket och ge ifrån sig sina egendomar och slå de samman till stora kollektivbruk. I tiden fram mot andra världskrig fortsatte folkmordet i Sovjetunionen i form av brutala och hänsynslösa utrensningar av oppositionella i alla lag av samhället. Snart kom turen både till ämbetsmännen, intelligensan och det militära hierarkiet och ledarskiktet inom handel och industri, och heller icke gick medlemmarna av kommunistpartiet fri. Stalin försökte bevisst, som det sägs i Kaplans världshistorie, bind 17, sida 131, han försökte bevisst att atomisera samhället, alltså att splitta enkelpersoner, grupper och institutioner och spilla dem ut mot varandra. Sovjetborgernas lojalitet skulle bara gälla nationens ledare. Således så blev alltså de flesta av de ledande officerarna i den röda armén skutt och drept. Den samma skäbne rammet 70% av medlemmarna i partiets centralkommitté och ändå en del av Stalins närmaste medarbetare i politbyrået och regeringen. Någon säkra tal på hur många människoliv som gick tappt i denna processen är det vanskligt att säga säkert, men det är näppe tvil om att det drejer sig om adskilje miljoner. Tal som 20 till 25 miljoner har varit antydet för perioden mellan de två världskrigene. Svärt konservativa anslag går ut på att 40 miljoner människor blev utryddet under den sovjetiska kommunismens tid från cirka 1920 till 1990. Men talet är sannsynligtvis adskilje högre. Och här hänvisar jag till Guinness rekordbok av 1995, sida 155, hvor alltså Stalin och Sovjetunionen är uppfört under folkmord som en av de värsta i historien. Nobelprisvinnaren Alexander Solzhenitsyn har anslått att det totala antal döde på grund av statens undertryckelse och terrorism under Lenin, Stalin och Khrushchev från 1917 till 1959 var på cirka 66,7 miljoner människor. Och professor Rummel på universitetet i Hawaii, han säger att det mest sannolika estimat är tallet att det är närmare 62 miljoner människor för denna perioden, men att det kan vara så många som 130 miljoner människor som alltså blev myrdet av staten i den första eller i den perioden som Sovjetunionen existerade och inte hela perioden en gång var inkluderat här. Därmed så kan vi se att i alla fall så kan vi bekräfta skriftens ord om att de onda krafterna som blev sluppet lös skulle ta freden bort från jorden så folk skulle slakta varandra ned.
att detta nå har gått i uppfyllelse, i vart fall begynte i denna tiden och gå i uppfyllelse i en så stor skala som aldrig för i mänsklighetens historia. Då har vi kommit fram till perioden för andra världskrig och Jakobs trängsel, för under den andra världskrig från 1939 till 45 så blev enda fler människoliv gick tappt då än det som har varit tillfälle under både första världskrig och också de talen som har blivit indikerat för mellankrigstiden. I vart fall när vi ser i sammanligning med första världskrig. De sanitära förhåll och levestandarden var något högre under första världskrig, nej under andra världskrig än den första. Och detta kan ha bidragit till att världen inte blev utsatt för pest på samma måte som efter första världskrig, hvor spanska sjukan tog livet av kanske 20 miljoner människor på världsbasis. Men andra världskrig är mer än någon tidigare krig blivit karakteriserat som total krig. För den påförde också civilbefolkningen enorma skador i form av massmörderier, likvideringar av krigsfanger och motståndsfolk, gisselmord och utryddelse av hela folkgrupper, därav 6 miljoner jöder, troligen mer än en tredjedel av hela världens samlade judiska befolkning. Och detta är det som i Bibeln är blivit kallt Jakobs trängsel. Andra världskrig blev slik tillfälle hade varit med första världskrig, huvudsakligt planlagt och ledet utifrån Berlin, Tysklands huvudstad. Hitler som övertog makten där i 1933 satte omedelbart igång en enorm militär upprustning i strid med klara bestämmelser i fredsavtalen från Versailles av 1919. Och i 1938 så annekterade Tyskland Österrike och undertvang sig Tjeckoslovakia i 1938 och 39. I 1939 ockuperade Hitler Polen och därmed var andra världskrig formellt igång. I 1940 blev Norge, Danmark, Belgien, Nederland, Frankrike och Romania ockuperat. I 1941 utvidgade Tyskland sitt territorium till att inkludera Bulgarien, Jugoslavia, Hellas, Albania, det vill säga hela Balkan, och Libya i Afrika. Terrorbombingen av London och andra byer i England som hade startat året för blev upptrappat ytterligare. Och så den 22 juni 1941 så gick Hitler plötsligt till angrepp mot sin egen allierte, nämligen Sovjetunionen. Han hade ju en tid i förvägen ingått en icke-angreppspakt med Stalin. Men nu bröt han denne på en mega dramatisk måte. Men denna begivenheten skulle senare visa sig att vara begynnelsen på Hitlers nederlag. Och det japanska angreppet på Pearl Harbor, alltså USA, den 7 december 1941 bidrog också starkt till krigens slutresultat ved att detta brakte USA in i krigen på de allierades sida. Efter harde slag på sjön och i luften, över hela Stillahavet och i Nordafrika, så lyckades det äntligen de allierade att landa på Sicilia i 1943. Och därefter blev mycket av Italien erobrat. På östfronten blev en stor tysk här slått och tagit till fange i Stalingrad. Och i 1944 blev Polen befridd av ryssarna. Och snart var detta skedd också med det mesta av sovjetisk territorium. Tyskarna måtte nå slå en ärelös retrett in till allierade styrkor landet i Normandie, Frankrike, den 6 juni 1944. Efter fortsatt en del harde kamper kapitulerade Tyskland äntligen på alla fronter den 7 maj 1945. Nu fortsatte krigen bara i det fjärna östen, men här blev också den nyutvecklade atombomben tatt i bruk, nämligen krigens slutfase mot Japan den 6
6. og 9. august 1945 ble de to byene Hiroshima og Nagasaki, som begge var viktige sentra for produksjon av militært materiell i Japan, sammen med en stor del av befolkningen i begge disse byer, utslettet i løpet av et øyeblikk. Dette førte til Japans fulle kapitulasjon den 2. september 1945. Dette var første gang i historien at atombomber ble sluppet i krig, og det har hittil aldri skjedd siden. Men når vi tenker på de enorme lagrene av kjernefysiske sprengladninger som nå finnes rundt i en lang rekke land i verden, og kanskje også nå i hendene på lovløse terrorister, mer eller mindre lovløse terrorister, da forstår vi at i en fremtidig total krig så er de forferdelig høye dødstallene som Bibelen snakker om i forbindelse med blant annet brytingen av det fjerde seil, som vi skal snakke om i et senere program, nemlig en fjerdepart av jordas totale befolkning, skremmende realistisk. Men vi ser altså at ved slutten av den andre verdenskrig så var drømmen om et verdensherredømme under tysk ledelse effektivt knust. De demoniske maktene som så effektivt hadde ledet Hitler til å gjennomføre alle sine forferdelige forbrytelser mot menneskeheten, var nå endelig blitt stanset. Og det er interessant at de to største land i verden, med en som har en hovedsakelig protestantisk kristen befolkning, nemlig USA og Storbritannia, i allianse med Russland spilte den ledende rolle i bekjempelsen av voldsdemonene under den andre verdenskrig. Vi kan ikke forlate den andre verdenskrig før vi har sett nærmere på det som utvilsomt var det aller grusomste av alle de ugjerninger som ble begått under denne krigen, nemlig Hitlers forsøk på å utrydde hele den jødiske befolkning i verden. Det som Bibelen kaller Jakobs trengsel. De tyske nazistenes myrderier av omkring 6 millioner jøder, de fleste ved hjelp av giftgass og brenning, i store utryddelsesleirer, spesielt konstruert for dette formål, er gått ned i historien som en av verdens aller verste udåder. De som på denne måten ble myrdet, kan ha utgjort mer enn en tredjedel av verdens totale jødiske befolkning, som dermed ble redusert fra kanskje ca. 17 millioner til ca. 11 millioner mennesker. Den enkeltpersonen som trolig gjorde mest for å redde jøder under den andre verdenskrig, var den svenske diplomaten Raoul Wallenberg, som i Budapest, Ungarn, i tidsrommet fra juli 1944 til januar 1945, med økonomisk støtte fra USA, reddet nesten 100 000 jøder fra den visse død. På grunn av denne bragd er Wallenberg oppført i Guinness rekordbok som verdens største folkeredder. Ut fra min forståelse av Bibelen, så anser jeg at Hitlers forsøk på totalt å utrydde jødefolket fra jorda er nettopp det som utifra følgende avsnitt i Bibelen er kalt Jakobs trengsel, og som Gud lovte å berge dem ut av. Jeg siterer her ifra Jeremia 30, versene 5-7. Så sier Herren: «Vi hører et rop av angst, det er redsel som rår og ingen fred. Bare spør for deg å se om en mann kan føde barn. Hvorfor ser jeg da at alle menn holder hendene om sine hofter lik kvinner som skal føde? At hvert ansikt er fordreiet og blekt? Ja, stor er den dagen. Dens like finnes ikke. Det blir en trengselstid for Jakob, men han skal berges ut av den.» Gud ga altså her et klart løfte. Og dette var skrevet 2500 år før det skjedde, om at han skulle berge sitt folk igjennom den store trengselen som ble kalt Jakobs trengsel. Det skjedde jo altså ved at Hitler tapte den andre verdenskrig. Dermed så stanset jødenes verste lidelse i historien.
når Gud videre sier at han bryter åket på deres nakke, så jødene ikke skal trelle for fremmede lenger, så betyr dette i klartekst en garanti fra Gud om at det aldri mer skal komme til å finne sted noen jødeutryddelse. Det betyr også at jødene fra nå av skal være sine egne herrer og ikke lenger trelle under andre folkeslag. Det fremgår blant annet i fortsettelsen her. Der sier Jeremia på Guds vegne: «Den dagen skal det skje, lyder ordet fra Herren allhers Gud, at jeg bryter åket på deres nakke og sliter lenkene i stykker. De skal ikke trelle for fremmede lenger, men de skal tjene Herren sin Gud og David deres konge, som jeg vil oppreise blant dem.» Jeremia 30, versene 8-9. Og når det er snakk om David deres konge, så er det klart at det peker jo frem mot Jesus og Messias rike. Det er den endelige oppfyllelsen av denne profetien. Når det gjelder slaveleirene som Hitler-Tyskland opprettet under den andre verdenskrig, hvor jødene ble tvunget til å arbeide inntil de ble brutalt myrdet, så utgjør de trolig den verste slaveperioden i jødenes hele historie. Men ifølge Bibelen så er også dette den siste slaveperioden for jødene. Fra nå av er det jødenes fysiske og åndelige forløsning som står på Guds timeplan. Først og fremst deres gjenopprettelse som egen, selvstendig, uavhengig nasjon. Og bare 3 år etter at krigen, den andre verdenskrig med Jakobs trengsel, var avsluttet, så ble staten Israel opprettet våren 1948. Og i neste program så skal vi snakke mer om den saken. Interessant var det også at navnet på deres første statsminister var nettopp David, med etternavn Ben-Gurion. Men profetien ovenfor, som vi nettopp siterte her, om at de tilbakevendte jødene skulle tjene David sin konge, den må selvfølgelig ses i sammenheng med utallige profetier om Messias, som ved sitt komme skal gjenopprette kong Davids trone, og som selv er av Davids ætt. Israels gjenopprettelse i 1948 innvarsler dermed Messias komme. Og der tror jeg mange jøder er på linje med det jeg nå sier. Profetien om at det tilbakevendte jødefolket også skal tjene Herren sin Gud, har nok ikke enda gått i oppfyllelse for kanskje de fleste av israelerne, men Bibelen forkynner at dette også skal skje, og at det skal skje før Messias kommer tilbake, eller kommer første gang, som jødene fortsatt tenker. Jødefolkets åndelige forløsning er for øvrig et meget viktig tema i Bibelen, og denne store begivenhetsplass i rekkefølgen av fremtidige begivenheter, altså når vi sier dette nå i 2005, så er det fortsatt snakk om fremtidige begivenheter her, i den kronologiske rekkefølgen. Men dette er altså et meget viktig tema, også i hele denne programserien som vi nå holder på med. Vi skal se om vi får litt tid senere i dette programmet å komme tilbake til dette viktige emnet, men la meg bare her slå fast at tiden for Jakobs trengsel, klimakset av den tiden da Gud skjulte sitt ansikt for Israels folk, er altså i Bibelen blitt lovt å bli etterfulgt av en tid med uovertruffen velvilje fra Gud over Israel. Og det er, slik jeg oppfatter Bibelen, den tiden som Israel nå befinner seg i. Selv om den også nå er en trengselstid for Israel, men det står det også, det er noe som Bibelen kaller nasjonenes trengsel, eller nasjonenes ørkenvandring som Israel er igjennom nå, men jeg tror at den tiden også kan være slutt ganske snart. Men det er altså emner for fremtidige programmer. Men når jeg nå lar Guds ord opplyse de begivenhetene som har skjedd så langt i verdenshistorien, og når jeg sammenligner
historiska begivenheter med framtida händelser som är förutsagt i Bibeln, så ser jag ingen annan händelse i den gudomliga kronologin i fortid eller framtid som passar helt perfekt på den beskrivelsen i Bibeln av Jakobs trängsel som nettop gällt Holocaust 1941-45, eller mer, ja, det var i den perioden speciellt en 3,5 års periode från december 1941 till maj 1945 som disse myderierna verkligen fann sted. Och det är gott att veta att vi då har Guds faste försäkring om att en slik ödeläggelse av det judiska folk aldrig mer skall finna sted. Vi ska nu gå vidare till det som i historien är ansett som det aller värsta folkmordet. Det är något som har skett efter den andra världskriget. På trots av allt arbete för fred och samhåll så har vi i tiden efter den andra världskriget sett att utvecklingen både i öst och i väst har gått mer och mer i riktning av våld och brutalitet. Inte minst i den västliga världen så har påverkningen genom de nya massmedierna som radio, film, TV och video starkt bidragit till att främja en utveckling av våld och brutalitet och kriminalitet på alla måter. Därmed så har våldsdyrkelsens ugress också här fått fortsätta att utveckla sig i människans sinn. I de västliga demokratier, hvor det har varit tradition att värdsätta den enkeltes rätt till yttringsfrihet, men hvor det samtidigt ofta har varit mangel på andlig styrka och moralsk överbevisning hos de politiska ledarna, så har det varit vanskligt, för inte att säga omöjligt, att begränsa våldsdyrkelsen hos enkelpersoner och grupper. Men myndigheterna har dock här, om än något vacklande, försökt att styra efter principen med att straffa det onde och belöna det gode, vilket Bibeln kallar Guds ordning. Jag hänvisar här till 1 Korinti kapitel 13, vers 1 och utöver. Slik har det midlertid inte varit i de land hvor man har inkluderat våldsdyrkelse, upprätthållt genom så kallad klassekamp eller kamp mot jøder och andra grupper i samhället som officiell statlig ideologi. Där har man allerede kommit farligt när uppfyllelsen av Bibelns förutsägelser om lovlöshetens hemlighet, att den ska uppenbaras i ändetiden. Slik jeg oppfatter Bibelens budskap, så vil den fulle oppfyllelsen av dette skriftstedet ha funnet sted når en verdensregjering straffer det som Guds ord kaller godt og belønner det som Guds ord kaller ondt. I etterkrigstiden så har vi vært vitne til kommunismens erobring av 2/3 av jordas befolkning og dens stadige fremstøt mot verdensherredømme. Genom ustanseliga kriger och uppror med våld och blodsutgjutelse i område efter område över hela världen. Kommunisternas största seger efter revolutionen i Ryssland var erobringen av Kina som blev fullfört i 1949 och de intog ju Peking i begynnelsen av 1950. Och som parallellen till jordbruksreformen i Sovjetsamhället så fick man här, alltså i Kina, i tiden 1958-62, det så kallt store spranget fremover, hvor man med ett slag skulle göra Kina till en ledande industrination. Men detta projektet blev så gott som totalt misslyckat. Mycket av matvareproduktion på landsbygda blev då ruinerat och enorma sultkatastrofer kom som ett resultat. Samtidigt med det så kallade stora spranget så uppstod det en splittelse mellan Kina och Sovjetsamhället. I det Kina tog upp konkurrensen med Sovjetsamhället om att spela den ledande rollen i kampen om världsherredöme, lik Hitler Tyskland hade gjort 20 år tidigare. Liksom Hitlers försök på militär erobring av Ryssland resulterade i hans ändliga nederlag,
så blev de kinesiske kommunisternes dröm knust da deres viktigste samarbeidspartner, Indonesias kommunistiske parti PKI, blev tilintetgjort efter ett misslyckat kuppförsök där i 1965, hvor hele 300 000 mennesker blev myrdet eller drept i denne borgerkrigen. Og jeg har for øvrig skrevet min hovedoppgave ved Universitetet i Oslo i historiehovedfag vedrørende dette emne i 1974. Etter fiaskoen i Indonesia, som bare kom 3 år etter at resultatet av det store spranget var blitt åpenbart, så var Maos stilling som øverste leder i Kina nå alvorlig svekket. Han gikk da i 1966 til det desperate skritt og sette i gang den såkalte kulturrevolusjonen, sammen med sin kone Chiang Ching og sin gamle revolusjonskamerat Lin Piao. Men sistnevnte han ble for øvrig etter at han selv var kommet til unåde, drept i 1971, muligens under et forsøk på å flykte til Sovjetsamveldet. Ved hjelp av unge og revolusjonære rødegardister likviderte nemlig, eller deporterte, Mao og hans håndlangere nå, store deler av hele det partiapparatet som Mao selv hadde bygget opp, og som hadde styrt Kina helt siden 1949. Og likedan utallige andre som mer eller mindre vilkårlig ble anklaget for ikke å følge den rette revolusjonære linje, ble nå brutalt likvidert i Kina. Igjen ble millioner på millioner av mennesker drept eller deportert. De kinesiske kommunistenes store leder, Mao Zedong, er blitt oppført i Guinness rekordbok som verdens største folkemorder. Det henvises der til en anklage som et sovjetisk regjeringsorgan rettet mot ham og hans regime i 1969. Den gikk ut på at de kinesiske kommunistene skulle ha tatt av dage 26,3 millioner av sine landsmenn mellom 1949 og 1965. Og i 1978, 2 år etter Maos død, ble det i den franske avisen Le Figaro anslått at det samlede tallet da lå på 63,7 millioner mennesker. Og senere så er også langt høyere tall blitt fremmet. Professor Rommel fra University of Hawaii hevdet i 1991 at det mest sannsynlige tallet var nær 40 millioner, men han indikerte at så mange som 100 millioner kinesere kunne ha blitt drept av de kinesiske kommunistene mellom 1949 og 1987. Og i 1998 hevdet Maos personlige lege i et TV-intervju som gikk over hele verden, et intervju for øvrig laget av BBC, så hevdet Maos lege at Mao skrøt av å ha drept hele 200 millioner mennesker, og at han derfor hadde gjort det bedre enn Kinas første keiser, som er beryktet i historien for å ha drept et titals tusener intellektuelle. Det vi dermed helt klart kan slå fast er at ingen annen bevegelse hittil i menneskehetens historie har forårsaket så manges død som den åndsretning som frembrakte den franske revolusjonen, nazismen og kommunismen. Hundrevis av millioner er blitt myrdet som politiske motstandere eller er blitt sultet i hjel med overlegg ved hjelp av feilslåtte gigantprosjekter av sentralstyrt økonomisk art. Det er derfor rimelig å identifisere kommunismens ånd med den demoniske ånd som ble sluppet løs i verden i forbindelse med det andre seil i åpenbaringsboken 6. Med dette så kan det sies at kommunistenes ånd, eller kommunismens ånd, bærer et stort sverd, som nettopp er det uttrykket Bibelen bruker i forbindelse med dette seilet, det andre seil. Det er vel derfor heller ingen tilfeldighet at denne bevegelsens fane er farget rød som blod. Som vi har sett, ble jo det andre seil også symbolisert med en rød hest, og at freden ble tatt bort fra jorden så folk skulle slakte hverandre ned. I hele 200 år var altså den kommunistiske åndsretning et dominerende element i historien.
inntil den på slutten av 1980-tallet hadde utspilt sin rolle. Den ble da avløst av en mer subtil form for globalisme. Dette skal vi også snakke mer om i senere programmer. Den åndsretningen som ble sluppet løs i verden gjennom den franske revolusjonen i 1789, den er altså karakterisert i Bibelen ved en rytter som sitter på en rød hest og som fikk et stort sverd og som ble gitt seier og som skulle dra ut for å seire. Og han skulle gjøre det slik at folk skulle slakte hverandre ned. Det er Bibelens ord. Og vi har sett nå hvordan disse voldsbølgene har rullet videre stadig større og større i historien. Inntil vår egen tid faktisk. Nå har vi efter 1989 kommet inn i en litt annen periode. Og det er interessant, det skal vi også snakke om i et senere program. Men vi må være klar over at disse voldsdemonene som en gang er sluppet løs, de forsvinner ikke fra jorda. Selv om det nå er en annen fokus i verdenshistorien etter 1989, så er det jo spesielt, hvis vi tenker på det tredje seilet, det skal vi også snakke mer om senere, men da har det med økonomi å gjøre. Og en skålvekt, og det indikerer også at det snart kommer hunger, for det kommer i det neste seilet igjen. Men det med rasjonering av matvareprodukter og så videre, det kan vi da vente oss i tiden fremover. Om min forståelse av Bibelens profetier er riktig. Men poenget er altså at disse voldsdemonene som har kommet inn i verden, selv om de kommer litt i skyggen en periode, så er de der fortsatt, og de vil være der helt inntil den endelige konfrontasjonen mellom Jesus, Messias, og denne verdens riker. Men det er en lang historie som vi skal bruke mange programmer fremover og snakke om. Men jeg må gå nå tilbake. Vi har en liten stund igjen i dette programmet og snakke litt mer om dette med Jakobs trengsel. Det har nemlig vært en oppfatning, og er det vel fortsatt i mange kristne kretser, kanskje også en del jøder har en slik oppfatning, i hvert fall så går denne oppfatningen ut på at Jakobs trengsel, altså det som skjedde med Holocaust, ikke var den endelige Jakobs trengsel, men at det skal komme en enda verre katastrofe, ikke bare for jøder generelt, men for landet Israel. Jeg tror ikke det stemmer med Bibelens ord. Etter å ha studert dette nå i 40 år, 50 eller jeg kan si ja, over 50 år, siden jeg begynte å interessere meg for disse tingene, så er min konklusjon at Jakobs trengsel, den er over. Og straffen som jødene ble idømt på grunn av sin ulydighet mot Gud, den hadde en begrenset varighet. Og vi har i et tidligere program vist at denne perioden faktisk var omme i året 1947-48. Det var akkurat da Israel fikk sin selvstendighet som nasjon. Vi skal nå se på noen ytterligere momenter og skriftsteder som etter min oppfatning beviser at når Israel har vært igjennom Jakobs trengsel, slik som det skjedde i Holocaust under 2. verdenskrig, så kommer det ikke lenger noen slik trengsel for Israel. Men i den på det punkt i den bibelske kronologien som verden nå befinner seg i, når dette sies, og nå er vi i året 2005, så tror jeg det er veldig viktig at vi har dette klart for oss, at det kun vil være ett holocaust for jødene. Så derfor, etter de fryktelige forbrytelsene mot jødene som ble utført i Hitler-Tyskland, så vil det altså ikke være noen makt, hverken på jorda eller i den åndelige verden, som vil være i stand til å påføre Israels folk endog en brøkdel av en slik skade i deres eget land.
Det är också blivit klart stadfästet i nyere historie, bland annat i de fem krigene, hvor det nyopprettede Israel har kjempet imot overveldende hærer ifra de arabiske nabolandene, så har Israel vunnet hver eneste en av disse krigene. Hvis ikke det hadde skjedd, så hadde Israel blitt utryddet. Jødene blitt utryddet totalt, kanskje, i hvert fall kastet ut av landet Israel. Og det er så sterke krefter som har vært i aksjon, og som nå bygger seg opp til å bli enda sterkere, som ønsker nettopp dette. Og dessverre i vårt eget kjære Norge, så er det også fler og fler som havner på den siden, som gjerne kunne se Israel utryddet. Men jeg har nyheter for deg, det kommer ikke til å skje. Gud har nemlig bestemt at Israel skal gjenopprettes, og det skjedde i 1947 og 48, og i hver eneste konfrontasjon som hittil har skjedd i historien efterpå, har Israel vært seirende. Ikke fordi Israel er spesielt rustet på det økonomiske eller militære området, det var det i hvert fall ikke i startfasen. Men de hadde Guds løfter på sin side, og det gjorde at det som så umulig ut, menneskelig talt, det ble mulig. Israel seiret igjen og igjen, og de kommer til å gjøre det også i de neste krigene. Et av de sterkeste avsnitt i Bibelen vedrørende Israels og Jerusalems trygge stilling etter jødenes gjenkomst til sitt eget land, det er Jesaja 54. I de siste versene i det kapitlet så finner vi følgende uttalelse som passer spesielt godt til dagens situasjon i Israel. Undertrykkelse skal være langt fra deg, for du skal ikke frykte for noe, og redsel skal ikke komme nær deg. Se, om de slår seg sammen mot deg, så er det ikke fra meg. De som slår seg sammen mot deg skal falle i striden mot deg. Ikke noe våpen som blir smidd mot deg skal ha framgang. Og hver tunge som går i rette med deg skal du få domfelt. Dette er arven til Herrens tjenere, den rett de får av meg, sier Herren. Jesaja 54, versene 14-17. Dette er jo et skriftsted som mange kristne tar til seg, og med rette. Fordi gjennom troen på Jesus, Messias, Yeshua HaMashiach, så har vi fått del i løftene, og vi blir en del av Israel åndelig talt. Om vi ikke fysisk er avstamninger etter Abraham. Men vi må ikke glemme at dette verset primært gjelder Israel og det jødiske folk. Så undertrykkelse skal være langt fra dere, for du skal ikke frykte noe, og redsel skal ikke komme nær deg. Når det står at undertrykkelse skal være langt fra deg, og at Israel ikke skal frykte for noe, så synes det her tydelig at selv Antikrist, den onde verdensherskeren under den store trengsel, ikke vil være i stand til å skade Israels folk, eller deres land i noen særlig grad. Å uttrykke redsel eller terror skal ikke komme nær deg, det burde være spesielt trøstefullt i disse tider, med mer terrorisme enn noen gang tidligere. Men vi legger merke til at hittil så har aldri noen virkelig stor terroraksjon lykkes i Israel. Og det som hovedsakelig er rettet mot Israel, det har hittil ikke vært gjort så stor skade som vi kunne ha ventet, sånn som for eksempel det skjedde med angrepet mot USA den 11. september i 2001. I det samme avsnittet så sier Herren også til det gjenopprettede Israel, «Ikke noe våpen som blir smidd mot deg skal ha framgang.» Dette viser at Gud ikke bare har tenkt å bevare Israel når det er blitt gjenopprettet i sitt eget land, men ordet slår fast meget klart at Israel i de kommende år vil være trygt og sikkert, sannsynligvis det tryggeste sted på jorda. Altså at ingen våpen som heller i fremtiden blir smidd imot Israel skal ha framgang.
Faktiskt så proklamerar Herren ändå att det genupprättade Israel ska ta hedningefolk i eje och bygga upp igen ödelagda byar. En klar referens till uppfyllelsen av löftene vedrörande utbredelsen av Israels land ifrån Nilen och till Eufrat, alltså hela den centrala delen av Mittösten. Ändlig i Jesaja 54, verserna 4-10, så finner vi följande mycket solide löfte från Gud till Israel om den tiden då detta folk igen är samlat i sitt eget land. Frykt icke, du skall icke bli skuffet, och vär icke skamfull, du skall icke bli till skamme. Detta är löfte till Israels land och folk. Din ungdoms skam ska du glömma, och din enkestans vannär ska du icke mer komma i hu. För din skaper är din äkte man. Herren, härskarnes Gud, är hans namn. Och Israels helige är din genlöser. All jordens Gud kallas han. Det kan näppe sägas klarare att när Israel igen är etablerat i sitt land så vill detta folk aldrig mer lida den slags överlast som Israel fick i Holocaust. Jag vet att det är många goda forskare och lärare som säger att judefolk igen ska måtte genomgå ytterligare ett Holocaust under den stora trängsel. Men jag tror att detta är resultatet av en missförståelse som har snekat sig in på grund av manglende forståelse for kronologien i Guds forløsningsplan som er lagt ned i Bibelen og som jeg har forsøkt å råde bot på gjennom et studium som har resultert i 7 bind med frelseshistorien fra Adam og frem til det nye Jerusalem og som disse programmene er basert på. For meg så er studiet av den guddommelige kronologien av allra största betydning om vi ska kunna uppnå sann bibels förståelse för framtida begivenheter. Referensen i skriftstället som vi nettop citerade om Israels enkestan refererar helt klart till judefolkets 2000-årige exil borte från sitt lovade land. Detta skriftstället visar också klart att det är en viktig förbindelse mellan den fysiska samlingen av judarna i Israels land och den andliga genfödelsen av nationen Israel. Men det är viktigt att förstå att den fysiska förflyttningen av det judiska folket tillbaka till Israel också är en viktig del av Guds förlösningsplan för sitt folk. Och det är där i det gamla fäderlandet att Gud vill fullt ut genupprätta det judiska folket till fällskap med han. Detta kommer också fram i många olika vers i Bibeln, men det har vi alltså inte tid till att gå närmare in på nu. Vi bara konkluderar att Gud har härliga planer för Israel och för alla som älskar Israels Gud. Tack för nu och på gensyn.